Ein Baum wie ein Traum. Aber die grünen ganz so weg doch. Also jeder muss sowieso fallen. Aber da müssen alle fallen. Auf die Seiten, wenn die Gebäude kommen. Was sagst du denn da? Ein wohlgeformter Baum, schön. Mit der Blueprint, gib her da. Ich glaub, der Medium gelangt. So, pass auf. Den pflanzen mer grad da her, gell? Und dann kopiert er alles, was da in dem Veedel drin ist. Seht ihr das? Aber wir brauchen grad den Baum, gell? Aber er sollte komplett drin sein. Weil der Plan. Und da tut er, pass auf. Holz brauchen wir nicht. Der kann ein bissel eingrenzen. So, pass auf, dann passt das. Dann hätt ich den Baum. Pass auf, dann schauen wir einfach Baum 1. So, das Gute ist, ich probier, hab natürlich kein Geld dabei. Weil die Blueprint, die musst du wieder kaufen. Und da reiß ich einfach die Bäum weg und ich bau die großen her. Die mache ich besser. Für die Lampen brauch ich die Oldtime Lantern. Hab ich noch auf Lager. Lantern, bitte kommen. Ein Licht brauch ich. Haben wir nicht. Ja, die brauchst wiederum Fossilien. Aber macht nicht, die hat der Rastermann. Ich mach mal 100 Stück. Sind wir ja nicht bei Omi Leut. Pass auf, Moneten. Baum 1. Da drin ist er. Alter, dann hast du ihn. Aber Bruder, ich glaub, den nehm ich zweimal. Weil ich da dreimal erinnert. Warum ich das meckert. So, Mister Oxstone bleibt der da. Und mein Capture Block, der bleibt aa da. Okay, mit der Mission. Wir pflanzen jetzt zwoimal den Baum an. Und zwar einmal in dem Eck und einmal in dem drüben. Da fallt die nirgends so auf. Wer is der Kleinere? Er, oder? Aber das Graffel da drüben, das kann vielleicht stören. Dann reiß ich jetzt mit dem weg. Das Bäumchen hier, pass auf. Ich hab so weit Bock, kann ich sehen. Alles abgedeckt. Dann hat er weggert. Und weg war er. Wobei, vom Boden her kann wurscht, oder? Ja gut, ich muss mal grad ein bissel ausloten. Ja gut, den Schalter brauch ich net, gell? Den hat er grad mitkopiert. Aber wenn er da steht, steht er noch gut. Theoretisch kann er natürlich ja dran, gell? Ja, pass auf, wenn du von da kommst, dann siehst du gleich mal da den Stamm, oder? Passt dir das? Herr Hingucker. Ich glaub, es passt so. Ich glaub, das muss noch weg, oder? Haben wir gesagt. Okay, Mona, ich bin ready. Material hab ich, ja. Dann legen wir los. Alter, bei mir laaft. Dann hab ich doch en schönen Bann. Weil du kannst zwar Baam nochpflanzen, aber nicht so große. Ja gut, wenn do mol jemand vergisst geht, dann is wurscht. Und Bleme, wie schaut aus? Hammer keine. Moment, Thomas. Jetzt sin fort. Aber des Zeig do drum, des bring ich nimmer. Des hört bei mir, fliegen do. Hoch ins Gestrüpp. Bäm, eingemauert. Aber lauter Platten gehen im Haus. Plattenchaos. Ich bin halt do drum noch, gell? Oh, Scheiße. Moment, ich brauch en Schnaps. Ja, ich sag mal, pass mal auf. Creator-Modus. Da tut sich leichter mit dem Uffifliegen. So, da drüben findt er jede Menge, gell? Wobei du nicht alle treffen musst. Beim Baum is wurscht. Okay, Mann, abgefangen wie ein Profi. Pass auf, da fehlt so allerhand, gell? Vor allem in der Mitte. Aber im Grunde kann es wurscht sein, eigentlich. Ich sag dir, ich such keine Sau. Alter, wo springt denn da Ratten? Okay, Mann, passt das? Der Scheiß is fort. Den brauch ich eh nimmer. Ich sag, der Baum passt. Der muss eh unregelmäßig sein, damit er natürlich ausschaut. Moment, ein Kistel. Genau vor die Nasen pflanzt. Und auf der Karten macht es mehr her, gell? Halt die kleinen Bäume. Drei Bäume brauchen wir noch. Warte mal, Peter. Wo bei der Feuerwehr? Den Brat hat Pemmernick.